Паянтан Ҫӗрпӳ ярмӑркки уҫӑлать. Вӑл утӑ уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен ӗҫлет. Унта ҫулсерен ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнать. 17-18-мӗш ӗмӗртенпе ҫак вырӑна усламҫӑсем, халӑх юрри-ташшипе савӑнма юратакансем пухӑннӑ. Ҫак ырӑ йӑлана Ҫӗрпӳсем хальхи вӑхӑтра та тытса пыраҫҫӗ. Шӑхлич, чӑх-чӗп сасси, илемлӗ юрӑ-кӗвӗсем ку таврара таҫтанах янраҫҫӗ. Ача-пӑча чуччу ярӑнма пултарать. Ҫавӑн пекех шӑпӑрлансене тӗрлӗ вӑйӑ выляттарӗҫ. Ҫамрӑксене те кичем пулмасть. Вӗсем валли ташӑ каҫӗ йӗркелеме палӑртнӑ. Раҫҫейри литература Чӑваш Енри Константин Иванов ҫулталӑкӗ пулнӑ май уҫӑ сывлӑшра кӗнеке вулама пулать. Ял тӑрӑхӗсем ял фестивальне пухӑнса савӑнӗҫ. Унта ӑстасен хулине уҫаҫҫӗ. Илемлӗ япаласене пӑхса киленме ҫеҫ мар, вӗсене туянма та пулать. Спорт ӑмӑртӑвӗсемсӗр пӗр уяв та иртмест. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳреме юратакансем хӑйсене мотокросра тӗрӗслӗҫ.